إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀагӀутах лаьцна кхидӀа дуьйцуш ду вай. Вай селхана элира, тӀагӀут уггар доккханиг а уьш пхиъ ду, царах дуьххьалениг вай шайтӀан, иблис ду элира. ШолгӀаниг, الثاني الحاكم الجائر المغير لأحكام الله. Иза даржехь волу стаг ву, даржехь волу стаг ву, шегахь паччахьалла долуш волу. Цуьнан цӀе башхо яц хӀуъа елахь. Цуьнан даржан цӀе хӀуъа елахь башхо яц. Дарж ду-кх цуьнгахь нахана тӀехь. ХӀара де, хӀара ма де, иштта хила, иштта ма хила, хӀара дича и таӀзар ду, важа дича важа таӀзар ду бохуша, шегахь дарж ду-кх цуьнгахь. Ахча ду цуьнгахь, эскар ду цуьнгахь. Кхетий? И стаг тӀагӀут ву, ша зулам деш волу, المغير لأحكام الله, АллахӀан хьукмаш хуьйцуш волу. Дала хьанал динарг хьарам до цо, Дала хьарам динарг хьанал до цо. Я Дала яздина долу таӀзарш хуьйцу цо. Масала, къаркъа мелча 40 гӀаж тух, цо къаркъа малар магадо. ХӀума лачкъийча куьг доккху, цо хӀума лачкъийча куьг даккхар дӀа а доккхий, масала, чувулла я гӀуда тухуш доккху. Кхетий? Иштта муьлхха хӀума доцца аьлча, АллахӀан хьукам я дӀадоккху цо, я АллахӀан хьукам Ӏадда а дуьтуш эр ду цунна, амма таӀзар хуьйцу цо. Масала, хӀума лачкъийр Ӏаддуьту цо, шарӀехь ду хӀума лачкъийр. Цо Ӏаддуьту хӀума лачкъийр. Масала, зина шарӀехь ду аьлча, дан мегаш доцуш. Амма хӀокхо дан мегаш хуьлуьйту зина. Иза а керстанал ду. Амма хӀокху меттехь, масала, цо хӀума лачкъийр магош ца хуьлуьйту, амма таӀзар хуьйцу. Кхетий хьо? Иза шадерриге цхьаъ ду аьлча, и керстанал ду. И хӀума лелош верг и тӀагӀут ву, вай хьастагӀа дийцира аьлча, АллахӀан хьукам хийцинарг, муьлххачу агӀор кепара, иза тӀагӀут ву, жима я доккха хуьйцийла цо. Цхьаъ хуьйцийла цо, я шадерг хуьйцийла цо. Башхо юй, башхо яц. والدليل قوله تعالى, цу хӀуманна далил бух лекха волчу АллахӀан дош ду. وهو إذا: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Хьуна ца го, шаьш бохуш болу я шаьш хеташ болу, ийман диллина, бусалба, аьлча цара АллахӀ цхьаъ ву олу, элча бакъ ву олу, Ӏалайхиссалату вассалам. Эхартах теша, ялсаманах теша, жоьжахатах теша, маликах теша, къадарах теша, иштта кхидӀа. Каш Ӏазабах теша, массо а пайхамаршах теша. Амма يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. Хьалха доьссина долу жайнех теша уьш, Къуръанах теша уьш, амма хӀетте а лууш бу уьш тӀагӀутан тӀе баха, аьлча АллахӀан шарӀ Ӏадда а дитина, кхечу хьукман тӀе боьлхуш бу уьш. Шайна тӀехӀоттаделла долу хӀума къасто, литта, бехке верг воцург билгалваккха. وقد أمروا أن يكفروا به. Амма уьш муха боьлху цу тӀагӀутан тӀе, боху Дала, нагахь санна шайна омра дина хилча шайн Дала, цуьнах керстанал де аьлла. Дала ма-аллара кхечу аят чохь, сурат Фуссилат чохь, масала: قل أتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. Ахьа алахь цаьрга, боху, аша муха до керстанал, ша шина дийнахь кхоьллина волу латта. Аьлча Дала шен хила аьлча хӀума хилийта йиш йолуш ша, амма цуьнан хьикмат ду иза, шина дийнахь Дала латта кхоьллина. وتجعلون له أندادا, ткъа аша цунна дуьхьал кхин делой лоьцу, боху Дала. Ткъа АллахӀца кхин дела лацара хӀуманашах цхьа хӀума муха ду? АллахӀан хьукам дӀа а даьккхина, кхин хьукам хӀоттар. я АллахӀан хьукам хийцар, иза АллахӀ дӀа а ваьккхина, кхин дела хӀоттавар санна хӀума ду. Цо ша бахахь а, АллахӀ шен Дела ву, АллахӀах ша теша цо бахахь а, ша бусалба ву бахахь а цу паччахьо, амма АллахӀан хьукам дӀа а даьккхина, кхин хьукам хӀоттийний цо, иза тӀагӀут ву. Аьлча Дала тоьхна долу дозанан тӀех ваьлла ву иза, цу кепара керста хуьлу иза. Цхьа а шеко яц. ЦӀераш цуьнан яха оьшуш яц, ткъа и мила ву, хӀара мила ву, дора мила ву, цуьнан мила ву, ткъа и муха хета. Иза Ӏовдал хаттарш ду. Адамах доьзна дац. Адамах доьзна дац дин, динах доьзна ду адам. Наханчухула ца девза дин, динчухула бевза нах. Кхетий? ТӀаккха дочо хӀунда до и олу? Вай нахах оьцуш дац масал. Мел чӀогӀа воккха Ӏеламстаг хиларх, цо дича мегаш ца хуьлу хьарам хӀума. Я мел чӀогӀа воккха Ӏеламстаг хиларх, цо ца дича хьарам ца хуьлу хьанал хӀума. И мел воккха Ӏеламстаг валахь а, вацахь а, Дала хьарам динарг ша хьарам динчехь лаьтташ ду. Дала хьанал динарг ша хьанал динчехь лаьтташ ду. И Ӏеламстаг, мел чӀогӀа воккха Ӏеламстаг хиларх. Кхетий? Делан хьукам ца хуьйцу. Цундела, амма нехан гӀалатехь муха хуьлу аьлча нах. ТӀаккха цо хӀунда до иза? ТӀаккха и мила ву? Цуьнга хатта деза цо и хӀунда до. И мила ву, сан бала а бац. Суна бусалба дино хьадуьйцуш ду, бусалба стаг муха хила веза. Наха дуьйцуш дац бусалба дин. Бусалба дино буьйцуш бу нах, кхетий? Аьлча наханчухула ца девза ислам дин, ислам динчухула ву бевза нах. Аьлча и мила ву аьлча, ислам дино хӀун боху, и муха ву хьажахь хьой, айхьа алахь. Цундела нах мила бу бахар иза нийса дац. Ислам дин довза деза, нах бовза ца беза. ТӀаккха ислам динчухула хьо хьаьжча стагана тӀе хуур ду хьуна, хьуна и стаг мила ву. Масала, куьзганаш леладо. Эцу куьзганчухула ма гойту цунна до сурт. Гой? ТӀаккха хӀун хуьлу? Куьзганчухула го-кх цунна иза. Та доцуш оцу шена гуш долу сурташхула куьзганчу ма ца хьожий, куьзганчухула стагана тӀе хьожий, суртана тӀе хьожий. Аьлча эцу адамана тӀе хьо тӀаккха хьожу исламчухула. Ислам дино бохучу кепара вуй и? Ӏар, вахар, дахар, лелар, йохкар, эцар, пачхьалкх кхоллар, лелаяр, дӀахӀоттаяр ду. И бусалба ву. Нагахь санна бусалба хьукмаций леладеш дуй цо? И бусалба ву. Бусалба хьукам даций цо лелош дерг? И бусалба вац. Атта ду и хӀума. Милла валахь паччахь хуьлийла иза, милла валахь хьаким хуьлийла иза. Дала бохучу кепара хӀоьттина вуй и паччахь? Ву, тӀаккха и бусалба ву-кх. Дала бохучу кепара хьукам леладеш вуй иза? Ву, и бусалба ву. Дала бохучу кепара дуй цуьнан ша долу хӀума? Аккха кхелаш, йохкар-эцар, массо а хӀума ду, и бусалба ву. Дала бохучу кепара доцуш, кхечу кепара дуй цуьнан? Ду, тӀаккха и бусалба вац. Атта ду и хӀума хаа. Аьлча хьукмаш цуьнан хийцина а долуш, кхел кхин ю цуьнан, хӀара кхин ду цуьнан, важа вуьшта ду цуьнан. АллахӀан шарӀ дац цигахь, тӀаккха цо ша бусалба ву боху, хӀан, иштта ца хуьлу. Аьлча цо лелош долу хьукам хӀун ду хьожа хьо, цо лелош долу хьукам бусалба далахь, ислам далахь, и бусалба ву. Дацахь вац. Цо мел чӀогӀа ша ву бахахь. Къамелаца тоьуш дац, цо еш йолу Ӏамалца ган дезаш ду. Къамелаца цо ша мел бусалба ву бахахь, цо еш йолу Ӏамал бусалба динца йогӀуш яцахь, кхузахь лууш дерг хьукам, иза ца хуьлу бусалба. Кхета атта ду-кх иза шена луучунна. Делан пурбанца. Цу кепара хӀокхахь боху тӀаккха: «وقد أمروا أن يكفروا به». Ткъа царна омра дина ма дара Дала, и тӀагӀутах керстанал де аьлла, аьлча и дӀататта аьлла. Кхетий? И дӀататта аьлла. Амма уьш ша цунна тӀе боьлху. «ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا». Ткъа шайтӀа ду уьш тилар чохь гена дӀабаха лууш, нийсо нах. ХӀораза, хӀора дийнахь, хӀора лахьзатехь, хӀора хенахь, бӀаьрнагӀа тухуш йолчу хенахь, цу иблисо нах дӀатоьтту нийсонах, бакъонах, исламах. Кхетий хьо, аьлчи хьаким, Иза шолгӀа тӀагӀут ву. Паччахь иза шолгӀа тӀагӀут ву шарӀехь. Нагахь санна цо лелош дерг далахь шарӀ доцуш кхин хьукам. Паччахь мила ву хьуна, муха хаьа хьуна аьлча, тӀаккха бусалба ву я вац, цо лелош дерг хӀун хьукам ду хьажар ву? Муьлхачу хьукмаца и виъна, хӀоьттина хьожур ву? Нагахь санна Дала бохучу кепара и паччахь хӀоьттина а валахь, Дала бохучу кепара цо шен пачхьалкх лелош а елахь, иза бусалба ву. Нагахь санна цо ша бусалба ву боху, амма Дала бохучу кепара и хӀоьттина а вац, Делан хьукам цо леладеш а дац, цо мел чӀогӀа бусалба ву бахахь, ламаз, марха, закат, хьаж цкъа, иза вац бусалба, иза тӀагӀут ву. ХӀокхунна тӀе а тевжина. Цигахь кхин дуккха баххаш бу, кхин дуккха далилаш ду, делахь хӀокхунна тӀехь тоам бо вай. КхоалгӀаниг, الثالث، الذي يحكم بغير ما أنزل الله. ХӀара цунна чу догӀуш дара-кх. Мила валахь хьукам деш верг, АллахӀа доссийна доцуш долу кхечу хьукмаца, башхо яц иза. И цуьнан цӀе хӀуъа елахь, цундела вай церан цӀераш йохур яц. Мила валахь хьукам деш верг, дика, вон луьттуш, харц верг, бакъ верг къастош. Мила валахь, АллахӀа бохучу кепара доцуш, Къуръанца, суннатца доьзна дустуш доцуш, догӀуш доцуш, кхечу кепара хӀума къастош ву-кх иза. Иза керста ву, цхьа а шеко яц. Цунна аяташ инзаре дукха ду даьхкина, инзаре дукха. «ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، الظالمون، الفاسقون», аьлла. Иштта кхин а ду. Сурат Анъам чохь ду, деана. Ша дерриге дийцина вер вац. Вуьшта ша ахь ойла йича, ша долу Къуръано боху иза. Шен бен кхин хьукам хила йиш йолуш дац, шен хьукмица бен кхин хьукам дан йиш йолуш дац. Амма и ган деза, и ган Дала шен хьанна-хьанна ца гойту. Масала, «قل هو الله أحد». ХӀун маьӀна ду цуьнан? Ахь ала, АллахӀ цхьаъ ву. АллахӀ цхьаъ ву في ذاته, ша хиларехь, ша санна кхин Дела воцуш. إن الله واحد في ذاته. АллахӀ цхьаъ ву шен хиларехь. إن الله واحد في حقه. АллахӀ цхьаъ ву шен хьокъехь. Аьлча, цуьнан хьукам бен цхьаллиг цхьаьна кхин хьукам ахь лело йиш йоцуш. إن الله واحد في أوامره. АллахӀ цхьаъ ву шен омрашца. Аьлча, цуьнца цхьа а вац омраш деш. ХӀума хила, ма хила, денъеш, юьш. Цхьа а гӀончой бац цуьнан, ша цхьаъ ву иза. إن الله واحد في أسمائه وصفاته. АллахӀ цхьаъ ву шен цӀерашций, шен сифаташций. Цуьнан санна цӀераш, сифаташ йолуш цхьа а вац. Цундела боху Дала: «الله الصمد». Массо а хӀуманех кхачо йолуш ву иза. Масала, Дала иштта кхечанхьа боху: «رب السماوات والأرض». Ву иза ша Дела стигалшна, латтанна а. Цо хӀун гойту? Шен стигал бухахь, шен латтана тӀехь шен хьукам бен лело йиш ца хилар гойту цо. Маккахь доьссина долу ша долу сураташ, ша долу аяташ гойтуш дерг хӀун ду? Ша цхьаъ хилар дуьйцуш ду. Нана доккха сурат Ал-Анъам вай хӀинца доьшуш ду иза. Цу чохь ша дерг дуьйцуш дерг Дала ша цхьаъ ву боху. Шен бен хьукам лело йиш яц боху эцу чохь. ТӀаккха Маккахь доьссина долу Фуссилат сурат вай хӀинца дийшира. «وتجعلون له أندادا», боху Дала. Шеца юха накъостий лоьцу аш, тӀаккха боху Дала: «ذلك رب العالمين», аш шеца накъост лоцуш верг мила ву хаьий шуна? Ӏаламан Да ма ву боху. Аш лела хӀун до? Шу хьекъале дахка а ца доху? Шен ризкъа а дуъуш, шен стигал бухахь а Ӏаш, шен латтана тӀехь даха а доьхуш, шен доцург кхин хьукам лелош, аш лела хӀун до? Ша воцчунна кхечунна Ӏибадат деш, шу лартӀахь дуй? Шу хьекъал мичахь ду, боху Дала. Юха, «ذلك رب العالمين». Муха боху иза аятехь, ахь дика ойла елахь? Цу аятана ахь ойла йича. Ша стигал, латта кхоьллина? «وتجعلون له أندادا». И кхоьллинарг في يومين, шин дийнахь. «وتجعلون له أندادا». АллахӀан сифат ду цец волуш. ТаӀажжуб. Дала боху, шена юха накъостий лоьцуш. Латта кхоьллинарг ша ву, шен латтана тӀехь а шеца накъост лоцуш ву. Ша воцчун кхечуьнга аша тӀаккха муха доьху? Ша воцчун кхечуьнга аша тӀаккха муха кхойкху? Ша воцчун кхечун шу тӀаккха муха товжу тӀе? Ша воцчун кхечун хьукам аша муха леладо? ذلك رب العالمين. Ша долу хӀума кхоьллинарг ша ма ву, боху Дала. ТӀаккха кхидӀа хьадуьйцу цо: وجعل فيها رواسي. Юха цу латтана тӀехь лаьмнаш тӀедехкинарг ша ву. Хьовсал шу шен даккхий лаьмнаш, боху Дала. Инзаре лекха, деза лаьмнаш ду хӀокху дуьнен тӀехь. Инзаре лекха. Хьо хьалаваьлча мархашна тӀе а кхочуш. Инзаре лекха лаьмнаш ду. Ша ма ву уьш кхоьллина. Аша муха до тӀаккха и хӀума, боху Дала? Цийций хӀума ду иза. ومن آياته, иштта кхидӀа ша хилар дуьйцу Дала, сурат Вакъиӏат чохь. Кхечанхьа, и ша дерриге Дала шен хьакъ ма къийса бохург ду иза. Цхьаллиг цхьана хӀуманца. Шен хьакъ. Вай хьалха даиман дукха дуьйцуш ду иза. وأحل الله البيع وحرم الربا. АллахӀа хьанал дира дохкар-эцар, йохкар-эцар хьанал дира, риба хьарам йира. Ӏеламчу наха цигахь бохург хӀун ду боху? لأن الله هو الذي يملك هذا الحق. ХӀунда аьлча АллахӀ ву боху и хӀума шен хьакъ верг. Аьлча, хьарам дан, хьанал дан шен бен бакъо яц ца хилар гойтуш ду цигахь, боху Дала. Ӏеламчу наха Дала цу аят чохь гойтуш дерг хӀума хьанал ян, хьарам ян, шен бен хьакъ ца хилар ду гойтуш. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. Аша ма олийла шайн метте мел диънарг хьан, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду бохуш, ма лелийла шу. ХӀунда? لتفتروا على الله الكذب. ХӀунда аьлча аша АллахӀана тӀехь кхуллуш цӀе ю, боху Дала. Муха кхуллуш ю? Хьарам хӀума шен бен йиш яц дан. Хьанал шен бен йиш яц дан, боху Дала. Амма нагахь санна ахь мегаш ду хьуна, и иштта е, я и иштта ма де, хьо бакъ ву, хьо харц ву аьлла, цхьана юкъахь хьукам де ахь, амма АллахӀан хьукмаца догӀуш доцуш, ахьа хьарамниг хьанал де, хьаналниг хьарам де. Хьо шеца Делал къуьйсуш ву, боху Дала. Ахь шена тӀе кхуллуш ерг цӀе ю. Шен латтана тӀехь Ӏаш и хӀумаш ма леладе, боху Дала. АллахӀ Дала бусалба а долуш бен далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك. نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.